uhlonela uThixo. Kodwa xa umamela ujonga izenzo zabo uthi amani bayawakhanyela amandla kaThixo egameni lenkosi. Uthi wena kwabanjalo flee. Hey. Baleka. Ku-social media baninzi abashumayeli bathandekayo, baninzi nabefundisi nantoni na. Wena xa uqale apha ukukhonza wafumana imfundiso phaa kumpostile uLudidi ezithi yenzoku sukwenzoku, yenzoku sukwenzoku. Baleka apha, sondela phaya egameni lenkosi. Suba savuma omnye umntu othi okunika nge-opposite imfundiso. Amen. Opposite. Yeah. Kaloku sifunde kwiinkonzo ezi-different. Yeah. Nabo bathi bangabantwana bakaThixo, nabo bathi bafundisa izwi likaThixo, bathi mamela egameni lenkosi uba ithini le nto ayithethayo egameni lenkosi. Amen. Ngaba i-against lo soyivile baleka egameni lenkosi. Kuba uPawulos nokumiloku banako ukumila kongathi bayamhlonela uThixo, bathi khangela ukwenza kwabo akuvumi nokuhlonela uThixo. Siyama. Wena ngokwakho zisindise egameni lenkosi. Yes. There is indawo apho uzawungena khona uvuba ndingene ndingaqondi apha ngoku sendi-deep in. Hey. Kulapho ukwaza khona Yesu ndenzela inceba ndisindise. Hey. Bathi kwezinye yibone uba wangikusathana enxibe kakuhle ubaleke. Hey. Wena ngokwakho utsho kuPawulos uthi wena zikhwebule ngokwakho, baleka kwaba bantu egameni lenkosi. Ndizokhuthaza ke abantu abatsha abathandekayo because kaloku sine-friends from Faith Mission. Yeah. Yiprotecte into soyivile ungavumi ngayo bathandekayo egameni lenkosi. Uthi ke umpostile uPawuli xa efundisa bathandekayo, I think kwibandla laseKorinte ufundisa abantu abasendlini kaThixo, ufundisa oomama abatshatileyo bathandekayo, ndisezintombini ke ngoku. Yes. Egameni lenkosi bathandekayo because kaloku niyintyatyambo yendlu kaThixo. Siyama. Egameni lenkosi bathandekayo, okhanyaba basindisiwe bathandekayo ngabazalwane. Bathi ngokuya kuhamba ixesha bathandekayo egameni lenkosi, Hey. baye bafikelwe yilaa nto yoba bona badalwe as hunters. Siyama. Egameni lenkosi. Amen. Iyafikela tata. Yes. Egameni lenkosi. Isitshixo sikuwe egameni lenkosi. Siyama. Thetha neentombi yoko zingambiyo. Amen. Nguwe ke ngoku funeka uzithande egameni lenkosi. Stand your ground egameni lenkosi. Xa efikelwe yiloo nto umzalwane mrholele imehlo uthi mzalwane ndizaxela. Amen. Amen. Because kaloku uyekile i-responsibility shiyeka nawe. Nawe. Umzalwane akathathi maternity leave, ubuyafunda uyaqhubekeka uyahangqile. Hayi. Siyama. Yiyo ngoba funeka ushere unike uthenga amanapukeni. Siyama. Ubumnandi bexeshana bukuthaba. Hey. Bexeshana. Hey. Besekuncedile. Suka ngoku umzalwane xa ifikelwa yiloo nto mtsalele imehlo ungathi hayi sobayeke utsho njalo. Yes. Ufonele imehlo elibi egameni lenkosi. Akoyike. Yes. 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 Yeah.
Hey. So ke Hayi ngotitsha abo. umpostile uPaul pha kwincwadi yaseKorinte efundisa omama aphinde ngapha abuye afundisa otata. I think it's chapter 7. Yes. Yes. Yes, iyo kanti. Akayifika kuni. Uthi kuni andinamnisi. Hayi. Egameni lenkomo. Hey. Bathandekayo. Uthi kuni zintombi andinawo. Usiyami. Uthi ngokokwami ukubona, in my opinion, uthi uPaul. Yes. Uthi thembekani enkosini. Usikha. Egameni lenkosi. Hey. Ungathembeki kubazalwane qha. Hey. Ungathembeki kumfundisi wakho qha. Thembeke enkosini. Enkosini. Thembeke enkosini ungekho phambi kwabangcwele. Hey. Egameni lenkosi bathandekayo. Usathana akapoliki tu. Egameni lenkosi. Akakonqeni usathana. Bathi kwembhidayo usathana. Kuba laa nto uyithetha apha epulpete aphinde ayibone ekuphileni kwakho. Egameni lenkosi. Uphithwe yiloo nto uba awupheleli okukusindiswa kukukuthi uyaphila. Amen. Egameni lenkosi. Egameni lenkosi. Kulekuhlaleni bendike ndibave bethetha kodwa ndingathethanga. Egameni lenkosi. Akuthi angeke kulunge mshita ngiyeke. Egameni lenkosi. Amen. Amen. Bathandekayo. Because ndiphila apha phambi kwabo. Egameni lenkosi. Ndiphila le nto ithethwa pha ezwini bathandekayo. Egameni lenkosi eNgesu. Andiphileni into engenye. Egameni lenkosi. Noba inyama yami ifuna undivukela bathandekayo. Kunqande okwakufunde bezidla ngokwenza. Akuyesu kuthe ngenye imini ufumana ushumayele ebantwini abatsha. Hey. Kuyisinyawo ngokwam bathandekayo. Amen. Libuye lisebenze nakumi egameni lenkosi bathandekayo. So bantu abatsha, you are doing great so far bathandekayo. Ningathi ninga-edisa ukuthoba, nithobeke bathandekayo endlini kaThixo. Nifundiseke bathandekayo. Nibe nomoya woxolo nomoya wobulali. Nibe phansi bathandekayo egameni lenkosi. Uphila uthethwe ezinkulu bathandekayo. Uthetha into ezinkulu, uthetha izwi likaThixo. Uthetha inyani ndandikade ndimamkele ndihamba nje. Hey. Ndithi ndade ndazinikela. Ndiyawabona amandla kaThixo. Egameni lenkosi bathandekayo. Andizuba mdeke bathandekayo. Ndifuna uthetha ndide ndiphume emgceni. Egameni lenkosi kodwa ke ndizophakamisa uYesu ondincedayo bathandekayo. Ondincedayo yonke imihla. Bemandi ndijikajika le mina namhlanje. Afuka ndithini nako lapha egameni Engaka yona. Inani nezakuba ngithe Yo. ezakwamukeleka bathandekayo egameni lenkosi. Wathi uYesu ufundise leyo ukuthoba. Mabathobe endlini kaThixo. Nibe humble bathandekayo. Sisezawusebenza sonke kakhulu bathandekayo. Hey. Uphinde usezayomema uway sihambe naye egameni lenkosi. Amen. Jesus. Ngoku nani ndiyakhala uba nifunde kuye bathandekayo egameni lenkosi. Mna izwi kakhulu ndandifunda ku-Oyama bathandekayo. Hey. Nam ndimdala but ndandingazibalele ekuthini ndimdala. Ndandinqanqapha